puihuai ding la hi ti kipâk thu gen kawm in, zia haw zosia chu ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don zaw ahi. Amen. Kumtuang pilgâl lampi a man sua ta, hung puidok kit in, lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kângthing dingin meikuang gual in, thagau hung sêm in, thina huaisia thu ka la tatsate, khawvel pâkzu chawp a hmuamte hi, nang in pui inla kumtuang gam lalna lam helote hi, lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kângthing dingin meikuang gual in, thagau hung sêm in, thagau thiangtho zai nem hung leng inla, hukdam ngai ui la cha mangte'n, a kumtuang hinnau lampi helo a, mangthai dingte hi, lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kângthing dingin meikuang gual in, thagau hung sêm in, a ngil sawt talo thing a la thokna, a lunggil sung uh sual thimsal vâk in, a kipâknau lei pâkcha kiamsak in, la pui theina ding, lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kângthing dingin meikuang gual in, thagau hung sêm in, thina huaisia thu ka la tatsate, nang in pui inla kumtuang gam lalna lam helote hi, lungzinna lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kângthing dingin meikuang gual in, thagau hung sêm in, Mangthai dingte hi. Lungsiatna, lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kâng thiang dingin meikuang gual in, Thagau hun sêm in, Thagau Thiangtho zai nêm hung leng inla, hukdam a ngai ui la cha mangte. A kumtuang hinnau lampi helo a, mangthai dingte hi. Lungsiatna, lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kâng thiang dingin meikuang gual in, Thagau hun sêm in, a ngil sawt talo thung a la thokna, a lunggil uh sual thim sun vâk in, a kipâknau lei pâkcha kiamsak in, la pui theina ding, lungsiatna, lungngaina hi vâk dingin, hun chawi kit in la theina lopi. Gitlo kâng thiang dingin meikuang gual in, Thagau hun sêm in. Ka thamuang lei ah ka chawi lai, ka gentheina limna na chang tai. Ka thununna ka thok mual sua nung in, Thunun lo lo khawlai nau gual hi chu kei puai. Ka pianna Lal thisan ahi. Gitlo nasêm ding ka kiphal diam? Kumtuang ah um ding Lalpa na lo chu. Kei â ding a ka hin sung in ka lim thei puai. Ka Lal Khrista kona gual a i sak maichâm ah ka kipiak chun, malsawmna tui thiang limna na hung luang. Mansawl khawpi ah hin mun leh gam ka nei puai. puandai kiang lam in chia ing ka. Salem thak ah hin mun hang chang nang ka. Nang â ka hi, ei ngilsak kin ka Lal Jesu. La hin dan in ei hisak in. Damlai thalêk ah ka zin lai hin, ka kalsuaite hi la thu hi ta hen. Thunun lo lo khawlai nau gual hi chu kei puai. Ka pianna Lal thisan ahi. Gitlo nasêm ding ka kiphal diam? Hun tuang ah um ding Lalpa na lo chu. Kei â ding a ka hin sung in ka lim thei puai. Ka Lal Khrista kona gual a i sak maichâm ah ka kipiak chu. Maljawlna tui thiang limna'n a hung luang. Mansawl khawpi ah hin mun leh gam ka nei puai. Ka Lal Khrista a mu tawna chu puandai kiang lam in chia ing ka. Salem thak ah hin mun hang chang nang ka. Nang â ka hi, ei ngilsak kin ka Lal Jesu. La hin dan in ei hisak in. Damlai thalêk ah ka zin lai hin, ka kalsuaite hi la thu hi ta hen. Pathian chawihoina la i sak chu zia chan chun doi khop ta. Ma chuang lo, nungâk lam ah la sa ding, nungâk pani kipatsa i nei beu a. Bible sim dingte ka piak ma in amani hi a masapen ah, Insangkim leh Lawi uh la sa ding amani hun ka vak piak masapen. in, mitin hung kit in, thu hun gen zing in. Khanglai leh naupang, nupi leh pate, la âng sung zuan in ka hung khawm kit ta. La Thagau Thiangtho in ei hun pawl in, limna kipâkna nang ngei chu la hi. Chak a gentheite sawmdawltu Lalpa, la lopina ding bangkim ka bawlte, chan tawh ka lungmai dan ei zilsak in, mitin lungkim in thu hun gen zing in. La malsawmna thu ka tonteu haw hi, la gam â dingin hun mang zel inla, thilhitheinate la doi gual bangin hung gu thak kit in, kei ut in Lalpa. Chak a gentheite sawmdawltu Lalpa, la lopina ding bangkim ka bawlte, chan tawh ka lung-oi dan ei zilsak in, mitin lungkim in thu hun gen zing in. Lalpa lopina chang ta hen. Kipâkpi um a, tu ban ti thing i tiu in, Bible simna nungak Ginminhoi ama hun ka pe ngal e. Tun tak ka Bible châng simna ding ahile, Chanchinpha Johan ziak bung 14, châng 15 kipat 28 chan hung sim ing ka. A thupi ahile, Thagau Thiangtho piak tiamna. Nang un lei hepiu le ka thupiakte zawm inlau. Chuleh keima'n Pa kiang in don ing ka tin, ama chun thamuanpa dang bangtik lai a le la kiang ua um zing ding chu hun sawlpiak ding ahi. Zia chu thagau thutak ah um, khawvel in a mu lo leh a hetlo ziak a la chan theilo kha ahi. Himaleh, ama chu la kiang ua um zing leh nangmau ah chêng den ahi ziakin la he nau hi. Nauchaga gual in hun nusia pua'ng ka, la kiang ua hung kit ding ka hi. Hun chawm khat zaw leh khawvel in ei mu ta pua'n tin, himaleh, nang un chu ei mu ding la hiu. Keima ka hin zing ziakin nang u le hing zing ding la hiu. Ziaphat chuleh nang un keima Pa ah ka um leh nangmau ah kei um ka hi dante hi hun hechian ta'n lau. Kuale ka thupiakte nei ah zawm chu keima ei hepi ahi'n, kuale keima ei hepi chu ka Pa'n le hepi ding ahi. Keima'n le ama chu hepi ing ka tin, a kiang ah kimusak ding ka hi, a ti. Juda Iskariot lo zawk chun a kiang in, Lalpa, kei uh kiang ah la kimusak a, khawvel kiang ah la kimusak lo ding chu bangtidan a hem? a ti. Jesu'n a dawnhu a, Min keima ei hepiu chun ka thu zawm intiu in, zia tak chuleh ka Pa'n amau chu hepi in a, chuleh a kiang un hung ing ka tiu in, amau ah chun hung chêng ding ka hiu. Kuale keima ei hepi lo chu ka thugente le a zui nuam dik puau hi. Ka thugen la hiatteu hi kei â ahi puai, Pa ei sawlpa â ahi zawi. La kiang ua ka um sung ngei hin zia thute hi ka hun gen la hiu. Ahi'n Genpiakpa, Thagau Thiangtho ngei chu ka min in Pa'n hun sawl intin, ama chun thil bangkim hun hil intin, la kiang ua ka thugen zosia hi hun hetdawsak kit ding ahi. Thamuanna ka nutsia piak la hiu, keima thamuanna ngei chu ka hun piak la hiu. Khawvel in a hun piak gual in ka hun pe puai. La lungthim uh lungkham ki hen la, lau le lau dik ki hen. La kiang ua chia mang ing ka tin, hung kit ding ka hi ka ti kha la he tau hi. Keima lei hepiu le, Pa kiang ah chia ding ka hi, ka ti ziak a hin kipâk ma ma ding la hiu. Ka Pa chu keima sâng ah lopi zaw ahi ziakin. Lalpa'n a thu i sim uh chu i chan chiat ua ding malsawmpiak hen lang. Tu hi thuphuan hun la kal lam hen lang, chuleh department dang dangte a kipatsa phuan ding a poimawte a um khâk leh tin thuphuan hun ka va hawng hi. Pathian nitâk ding mi tawm ten zing u. Ahileh, a um dan dan Pathian in a ho kawm intin, tu tak ah hin zing i program uh le thil um dan highlight neucha hung bawl ka tin, hoi chan a la ngai un lang. Ziate haw ka hung suklat masang in chialna pakhat a um a, zia chialna chu hung sim thang ka, ngainat chialna. Chairman Secretary Vengnuam, EOC Vengnuamphai a kiti. Pathian in lem ei tipi kinêm in a hung tung ding tarik 26 May, 2026, Tuesday, Thawleni zinglam dâk 8 AM leh Lingsiphai Thanmual ah ka pa late Upa Pumhau leh ka nu late Pawltinkim te hiatzingna suangdaw honna nei ding ka tiu in, zia hun hi nang kochuamte'n leh ei hung uap dingin ngaina tak in ka hun chial ui. Mimal chial chuam umlo ahina in, zia chialna hi mimal chialna gual a ngai ah ei hung uap chiat dingin ka hun chial nawn nawn ahi. Chialtute Upa Lalsamgin leh Mister Thangthiandam. Zia hi Upa Lalsamgin in a nu leh a pa suangdawna honna nei ding a tina in, kochuam mipite le ngaina tak mai chialna hi ngaikhawk in, Thawtani eu program ding hintin, Thawleni a zing khu, zinglam dâk 8 ah Lingsiphai Thanmual ah suangdaw honna a tam thei pen kochuam nu leh pate, nungak tangvalte va pang dingin chialna ken le ka hung bawl sawn hileh phan e. Zingkal lam i kikhop uh kha, a khop man thim le um ding hiu, kei chu ka khop pua. I pe lua kha comment neu cha cha ka mu chu bang hem ti leh, i chutnau kha a nuam vang leh kei a kivuang man pua a ti a. I kha i gel kha i gel leh chu a vuang vuangte kha le kum a vuang man lo hiu, kei le neukhat chu ka hung pat gua hileh le kivuang man, upa lamte le chang chit chet ding um a, tu zingkal kha nuam a. Hile i chutna kit diu hung nuam talo kit diu, hung kivuang kit di ti bang lau um a. Ti gual gual in kichui ziang leh ti kha le nop um thim ziang ahi maleh, Pathian a phazaw ei piakna nana chu, tuzan ahi, zia biakin a ding ei mipi, zia ti gual ah Pathian thu leh la khawm kikhopna um talo ding ahina in, khiak la le um ka sa, kikhopna chu khatvei to chung um nan tin le tângpi chun naupangte'n Sunday School Hall ahiloleh biakna zat chuam chuamte'n hung mang ta ding ahiu a, kikhutsuina ti vel a hung kimang ta ding ahi, biakna tak tak chu hung kimang talo ding ahi. Zia dungzui chun tuzan i kikhopna last ding dinmun in a hung ding ta, kit phat tak leh chu biakin thak lam ah kikhawm ding ta. A vuang ut ute vuang thei, kiti kit leh la dik kit pua'n tin, a vuang ute le vuang thei dik lo hi, chutna nuam le le ti kha le i la het diu hintin. Chun, zia zan hi mipi kikhopna masapen ding ahi ziakin local in le program a chuam hem ti deu le, a kisiam dik pona chu, hun tiang chu neucha kizik thâk dan ah chun, hun pantu di hi Nu Pi Thangting hintin, Bible simna nungak Tingneu hintin, puitu ding hila Ngai Ngai hung hintin, thupuan hun a um le puangkhawm intin, mipi pauchap gualna um intin, zia zan in mipi pauchap gualna hi Upa Kaidinthang ei malat piak intin, zia chu ama kipat ah thil dang pauchapna het ding ah, thil dang kilawm dang a het a umna le ama kipat in ngaithai tin chun, ama kipat ama ei pui dan a na pauchap gualna kha i nei ding uh hileh ti i doi a um a. Chun, pâkna la hi biakin thak le ahina tawh kiton in mi a ut taphot in sak thei ti tin, kuama guat chuam le um lo dingin, guat chuam um lo ti le hinla, pakhat cha le hung kisa lo leu, la pawl sa um lo ding hi ziakin VYCO te ama biakin sung ah la pawl sak masa pen pen dingin amau hi lem a ti dan dan u la pawl khat hung sa dingin vak guat hitin, zia dungzui chun a dangte khan le nungâk dangte, pawsal dangte, nupi papi dangte khan le Pathian chawihoina la kha tam thei pen tin lo sak thei hi ti kha vak he hitin chun, sharing, thugenna le sharing system in kichia leh ti doi a um a, zia zan hi biakin thak hongna le nei ding hina tawh kiton kua tawhbang a ut taphot nupi lam, papi lam, tangval lam leh sharing dan in kimang thei leh ti hi doi a um a. Zia chu a khâkna pen chu i local chairman in hun hung mang intin, ama chu ahi disa koi hitin a dangte khan a hung gen, a gen zosia hung gen zaw phat leh i local chairman in ama'n pha ti dan dan in ama'n chanchinpha genna i nei piak in a khâkna tawh ama'n hun hung mang ding ahi ti chu i va kihetsak dan hung hintin chun hun khâkna dingin Upa Genlal ama panpi le ti chu doi a um a. Chun zia tilo ngal hi thuthak dang bang hem ti khat ah department dangte kipat a suggestion bang hem ti khat deu in kimang leh ti dang thil khat a um lo ahi chun zia i kichia dan tângpi hintin, a um hileh bang hem ti khat a program thengdanglam ding um ahi chun i group lam ah mangcha ahilole i biakin hon zan a le tângpi chu vak suklat thei hi. Chu ka hung puan sawn kit hintin, a tawpna dingin zing i program ding hung sulang detail tak in a kizik dan a hung sim thang ka tin, hoi tak cha la ngai unla, program i mu sau hile le, a dang hi zingkal lam kigen man talo ding ahi. Evangelical Organisation Church, Vengnuamphai, second anniversary lopna, biakin thak honna leh latna. A hun dâk 1, sunnung dâk 1, 25th May 2026, puitu Pa Thanggomang, Pu Thanggomang, Chairman VYCO, zikluttu nungâk Melena Tingdoini, member VYCO, biakin honna leh latna, Reverend Doctor K.H. Khaizakham, mipi la sak khawmna, Aw Lalpa la maljawlna hi, led by worship team, worship teamte le tuni khan hoi deu in a kizil hi ding a puk tung tung u, amau in ma ei puipiak ding hiu a. Vaidawnna thucha Upa Paulal, Vice Chairman Local Committee. Second anniversary report book honna leh latna a kiti zi Reverend S.T. Robert, Vaiphei, LCPB Pastor. Pâkna la VYCO Choir te. Reportna Pu Lianlalsiam, Secretary Building Board. Panina Pu Lamzolian, Finance cum Treasurer Building Board. Pâkna la khat um kit intin, LCPB Choir, Lamka chung Pastor Bial te Choir te kha. Intin u, thuhing, Pathian thuhing genna, Reverend Doctor K.H. Khaizakham. Thugenna chom, Pu Tilala Vaiphei, Chief of Vengnuamphai. Reverend Doctor T.H. Lamboi Vaiphei. Zia neucha hung gen ka tin, Lamboi Vaiphei hi tu kâl lui ma deu khan, ka lupna kipat in ka kikhe tha kha hen ti dem, ka kipai kha hen, ka kitat kha hen a ti. Ama hi a hung zo lo dinmun in a um a. Zia program ka va piak lai u hile ama hi hung zo lo ding kigen hi. Hilele, tunin localte ka va kalsuan kit u. Zia ni hile la hung zaw lo bêk di lele la message bêk, message ti chu lekha halcha message, kochuamte kiang ah la vaithâk nop thil, la gen nop tuntun a um chun zia kha tawmcha hung zik tha thei ni keu un, screen ah, LED screen ah kâpdok ding ka hiu, zia bêk ding chu hung zik piak in ka va tiu a. Ka va chial ama le la kikhawm pel pan kikhop le le ka la la ten ing a ti la, kizam a ben sung khan a lei mu man thim hi de hi. Tugual chun hotu lui ahi ziak un, ama khan chu khamaloi a pang ding a leh kei hung pang lo leng le khawk puai a ti lam pang kha. Ama kha i va gen ziak chu hileh tu ma lam ah a la sai tak ah biakin lui lai thu hung gen khan, i biakin hong ding a leh eihaw sâng ah le ngâk la zaw phial in a um a. kilawm tak mai ti khan hung um ahile, biakin hon ding hi i hung kigen kha lam a i chau deu deu in, program i piak lai zani tu zingkâl tiang a leh a hung lo ding kikoina lai ahi. Himaleh, localte in ka hung gen thak kit ua, ka va kalsuan u, chun ka va gen u leh, a man lo ding ah chu kisa ka hi hen a ti a, a zi a lawinu khan le nasa tak in a hung gen a, sawtpi la kichut zaw lo le le, nang speech, thugenna chawm mang ding la hi ziakin zia sung bêk cha chu hung kichut piak zo le chun, ti request ka bawl dungzui in a zi khan le a ngaikhawk a. Ti gual chun ama le a hung ding ah chu tuni khan a hung kigen kit a, ka pang zaw chan chan pang dingin, program chu a zaw chan ka pan lo tawp le le lei hetthiam diu ka chia vak le le ka hung tung hak le le ti kha, ama decision ahi. Ti gual dan ah chun i hotupa a hung lo ding pa kha, ti gual ah chun Pathian in hatna ei pia intin, hatna suang ah ei hung kisa ahi. Chu i lungthim in le pauchapna in hotupa Lambawi vak del zui zel hitin, a dangte le del zui ngai tho hi ding ahi. Hile ama hi tulai tak dinmun ahi, taksa hat lo ma ma hina chung in. Pathumna chun Reverend Lamkhogin Khaute, Executive Vice Chairman, EOC. Palina chun Reverend S. Thinkhanlal Vaiphei, Executive Chairman, EOC. Reverend Kaidinkap Vaiphei, Reverend L. Khupboi Vaiphei, Executive Director, EOC. Hun awng a kiti. Thilpiak piakna hun Pu Michael S. Pauboi, Secretary, Local Committee. Kipâk thugenna Upa J. S. Kailal, Local Chairman. Hintin, mipi la sak khawmna Pathian in ei hepina a lopi hi, led by worship team. Ankuang latna leh haina maljawlna Upa Kaitinthang, Chairman, Mission Board. Kan phat a lui theina'n zui ngal ding ahi. Note ah pâkna la special number vak ti tai tin a bailam i het thei di pen in nungâk Irene Ningoiching, panina nungâk Anjali Taithinnei, pathumna nungâk Tingsamkim, nungâk Ningoifel. Physical arrangement, sound system zosia BYCO te mawpuakna piak ahiu. Usher ding Pu H. Dampi, Pu Pauthansâng, Pu Boipu Malsawm, Pu Khaithinson, Pu Damsiamlian, Pu Joipu, Pu Lianminthang, nungâk Neisamkim, nungâk Thiam Florence, nungâk Zarte, nungâk Hatlemhoi. Thingpi lam mawpaw ding leh tuanvaina ei sep piak dingin Christmas 2025 leh New Year 2026 board te ngansia ahiu. Zia hi i panmun hi hoi tak chan i kigual suk ua, thanop a um a. Ahinla, a hung fel lo phat leh a nuam sek pua. Tu chung a usher te hile, neukhat, a han deu vak ti ta le neukhat, lawipa khat leh ni le vak he deu ding. A lai lam ah le mipite a lutna di dawl chutna chut thei sak chet chet thei ding lawipa deu deu hung kiguat hi. Khanglaite a neu lamte kha le a thiam po ti nailo in, amau kha a lai lam hi a hung lut ngai pua a, a zakcha sek uh hi di, zakcha sek hi di hi ziak un tu chung hi, pa bangzat hem, suan um bangzat hem i guat u ziate haw hin a mawpuakna nasa tak ah a hung lâk ua chun sound system i tite VYC ate le tu tiang hin chawl lo in na a sêm zing u. Chanu lamte le kisakkholnau a hung git dante haw kha i het in meithalte a hung gi. Tu'in le chanu lamte kisa pan chu ahi tau a. Zia ti gual in i kithuakhawm hi a poimaw ahi ziakin, i hina chiat hi ngaikhawk ah sêm buting tei tei ding, sep mai mai a sep kha hilo dingin ahi tak tak ah sêm ah, mualpho lo a, ei zi bang kisa i biakin le hoi hoi a sung lam ah program i hung mat phat tak leh, hi nêk nu ta mi'n ei vak gen ding ti kha, um nêk nu kha hoilo ding ahi. Ziak ah chun panna nei dingte khan ahi thei chan khan hoi tak chan kisa in ahi fel thei ding pen khan, kiguang le hin ti hi doisakna thu zia ka hung gen kit hintin chun, mipi lam ah pat a tawpna ding chialna khat ka hung bawl u ta. Mipi lamte hi, zing hun kiti haw hi, sûn nung dâk 1 ahi. An le ne zo ding, puan le sawp man ding, insung le phiat man ding ta, buaina bangma um talo ding ahi. An le ne man lo zen ah khuti, puan sawp man lo zen ti kha le suan lam kha hung ting lo di hi zing na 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 hi chu. Dâk 1 i ti leh dâk 1 in a kipat daw di hilo in, dâk 1 i ti leh dâk 12 leh minute 45 biakin tung kim tei tei dingin a bîk tak in ei, khawtual mite la kisa hitin. In mai ah hin a program um ni dan tak chu ei hotupa tawh le ka hung gen khawm u. suang honna um intin, biakin honna um intin, ribbon cutting mun ni um intin, zia kipat a kha a pawlam ah khu ding a mipi zosia um den ah, mipite a tam thei pen tuang tak lai in kitiang intin, zia kipat a ama'n in honna nei intin, biakin honna nei zaw phat leh a latna le a mai a nei zawm ngal ding ahi. Zia chu biakin sung i hung lut phat phat leh conduct in hun hung la ngal ding ahi. Zia kipat ah chun ama'n pha ti dan an program dungzui hung pui ding ahi ziakin, hi tak ahi suang hong di kitiang ta, khawtualte zia lam khu awlmaw deu te sakhau sawm pum a la hung suk u leh vang chu gâl a kipat le kimu ding hi ziakin, zing a na na ki eng bawl le tin u, dak 1 cha tung man lo a tho hak pen le tung man ding hi ziakin, zia kha ngaikhawk chiat in, dak 1 a kha a mun tung kei ta ding, 12:50, maximum a 12:50 lo 12:45 a tung tei tei ding kisa i tin, zia lam khu khat hung to, zia lam khu awlmaw lo te hung del dal te kha i zing leh bawl da ham ham guai tin, eite kha mipi hung tung ma kha, i hotute hung tung ma kha tak ahi mipi hungte kha a thei i thei dan chibai a la bûk a, thingpite a la hawm ding nungâkte kha le tangvalte kha le a la kisa zo le hin ti doi um a, ziak a chun ei a neitu khan i lim bawl leh lim bawl ding hoi ding ahi mai ziakin kuama hin amau hi chu ei ngaikhawk leu le ahi dan dan u amau program cha hung mang ding hung ding hi ziakin tui piak ngai bang piak ngaite kha i hina dawl kha hoi tak chan he in zia hin a pha thei pen ah leh a lawm thei pen i mat theina dingin pauchapna le del zui le hin ti doisakna ziak a zing kimat ding dan tângpi ka hung puang ahi. Ka kipâk e. Kei le hung ding kit ing ka tin, tuni tak hi kikhop tawp ding ni a ta, zia biakin kei a tai leh a châng leh thasiatna a kidim a, i va ngaitua leh, mihing mipite, kochuam mipite, hapan lo leu hen chu kikhawm nalai di hi ua. I hapan ziak ua hi kikhawm talo ding hi ua hi tak biakin a hin. Hilele, Pathian in a thakte ei pia, a thakte lot lut thei ta ding ah, i ma zing ah a dâk kâl, a ni le hi talo a dâk kâl um ahi ta na tawh kiton in, building boardte in le mipite chung ah in kipâk thugen ding hi tampi ka bau a. A zia chu biakin hung kihong ahi, hung kihon zaw ahi, gen ding chu hi napi in, zia biakin hon ni gen theina ding hun um lo ding ahi ziakin, i kochuam mipite kiang ah, building boardte in kipâk thu tampi gen ding a kiba, zia chu kipâk thugenna neukhat hung kinei leh ti hi a kinuam a. Tuchung i biakin saknau ah hin, tam thei pen a neu a lian in le i thate i tuak a, zingkâl in le i gen ta, zingkâl kha a chialna hi tuni tak hi kipâk thugenna in kimang leh ti ahi. A ziak chu bang hem i ti leh, i kipat ti leh khan le i thanuam a, a lai lak khan hung ki down dan in a um a. Hilele, Pathian in ei umpi intin, la sakte ahiloleh request bang bang hem a hung kibawl a ti khan, hung kichop kâl kai to khan tian biakin sakna hung kizom a, nu leh pa, u leh nau, pi leh pute hatna jal ah i biakinte sa zo thei ah a um hi mipi jal ahi ti hi i het in, mipite chung in kipâk thu i va vêl gen kit a. Zia ban kit ah chun a sum leh pai um hen lang, ahiloleh a material kim ing la le a sêmtu, a enkoltu, kituak tak a um lo ahileh thil hi sak zaw hilo ahi. Ziaziak ah chun Pathian in a enkoltu ding le mi bangzat hem ei pia, a kiguatte bep lo a tam takte le i um a, ziate haw chung in chun le kipâk thu i va gen kit a. Mi biakin dang, biakin sa dang i tai leh, biakin sate hin a tam zaw hi biakin sa zo lo, ahiloleh khenkhat hi kinial buai, kochuam ah pat a le kikhen khawlaw, zia kochuam ah le um lo khawlaw hial in le khenkhatte um u. Khenkhatte leh thi leh man tuakna, ahiloleh luangchânna bang in le a mang u. Hilele eimau biakin ah sakna hin tuni chan a hin Pathian jal in ei ti gual ah chun kinialna chu, ahiloleh kidoisak ziak ah, a pha di doi ziak ah chun genkhawm chu um a, hilele ti gual ah chun lungnopmaw ziak ah kibuai bangma um lo ah, sa zo thei um ziakin le Lalpa min chu i chawihoi kit ahi. Zia bep chu hilo in, Pathian in ei mapui kit a, dam tak ah i sep khawm lai in, ka la gensa gual in Pathian in ei umpi a, September tarik 1 ni khan kei ka khut ka hung sukha, hilele Pathian in ei umpi a, a na sêm zom ding ei doi ziakin, Pathian in khutte le ahi gual tak ah mang kit thei ah ei vak pui hile ka ngaitua in, zia biakin lui i vak mutsiatna tawh kiton ahin, lungthim a khoi a, zia ban ah chun zia hun ah khan le ka la gen a, beigual khan le, beigual kha le ka la zui man a, beigualna khan le ka la gen a, Lalpa'n ei pui intin, tuni kei kisukha hi a tawpna hi hen ti le ka la gen a, zia gual ma chun Lalpa'n uitung tak in ei la pui tung a, i biakinte i sa zo thei a, lua thei a um ziakin le, a vêl vêl in Lalpa chu i chawihoi ahi. Dan ah khan program a hung kisim tha, a kisim bep le hilo in, i biakin thakte, tu'hin chutna nuamlo tak mai in, i chutna, biakin thakte khu chutna nuam tak ah chu ding ihi. A vuangte kha le, i vuang daite hung kikhop lo ding hi diak lo ai. A vuang theite kha le hung kikhop tho tho ding, a vuang lote le kikhop tho tho ding ti kha hi. Tu zingkal khan midang la vuang man diam ka puai, kei kha ka vuang man thim zaw. Zia chule i pa in a chia chu kipâk tak ah ahiloleh lungmuang tak ah ki um ai ti kha ei la hetpi leu chun ti kha ka hung gen nuam a. I program ah khan i en a, special number ka bei nitâk khan ka la sak ding le ka gen a, special number khan ka pang pua. Hilele kei kha ei guat lo leu le, ken ka thupuan zaw le hung kisak ing ding ka hi ti kha ei le hetpi unlang. Ei guat leu dan le special number a tam talua, mi zia zat zat ei ti sâng in ka ti. Kei kha kei ka thugen zaw le hung kisak ding ka hi ziakin, kei la sak ngai nuamte kha le bik tak in ngaikhawk diak le hen ti hi, biakin nai le ka va gen a. I thiam ziak ei pua, i va, neukhat va gen sau ding thupuang hileng le thugen gual dan deu suk u. Hun bul lai ah kipat dante kha ka va ngaitua pah tai le, la sa ding a dingdok, la sa theilo, pan theilo, kisimna na, thiamlona na na kha pan theilo a hung kikum suk lai kha ka va ngaitua le, tuni ziate kha, zia biakin luite, zia ban ah chun zia veng nuam kha EOC a la kiphu lo leh, tuni la mang ding pua'ng ka ti ka gen ngam ahi. Ziaziak ah chun tuni Lalpa lopina dingin la mai u le ding thei ka um hi, keima hatna, keima phatna ziak ei pua, Lalpa'n ei tatna, ei lungsiatna jal ziak mai mai in ding thei ka hi ti ka va gen nuam kit sawn ahi. Tuni tak ah hin building board te'n kithâkna, i biakin thâkna ti tai ti, i biakin lui nusia ding i hina tawh kiton a, mipite kiang ah kipâkthu le gen nuam a, zingkal ah khan a namdetna le i ti, ziate tawh kigawm khan tampi gawm ah buildingte'n thingpi a kisai a, kuama sak i va et tai leh khenkhatte kha tak hin a pawt u, a pawt theng zar zar ing u, la dawn nop lo ei le le hung up bêk leu chun ti tuni tak ah hin building board te'n chialna nasa tak ah ka hung bawl hi u, ka kipâk. Khawn ding a poimawte hotute'n i kipatsa i ngaitha tau a, thu kiphuak haw chu i zing hitiu in, tu'hin pâkna la ei sakpiak ding ente, nungak Irene hi, ama'n la sak sung ah hin thawlawm a salte'n hung dawlpiak intin, nungak Irene la sak zaw zaw kei hung ding talo in, thilpiak lantu upa Lemsâng in a hung la dingin ka va hetsak e. kan zong le in nuam theng zaw in, zaina tam nante, Pathian in la theng in, lampi tam la, Jesu lampi theng in, mêlhoi tam la, kitak a theng zaw in. Zui dia lampi pha, cross lampi ahi, go thil man a pen, van go khol ahi, go khol thupi pen, van go van ahi, vangpha hi pen, vansai hi pen. Chen hauna sa, kawngphal a hau zaw, van hoi tampi sa, van kitu man lo, sim thu ngailut sa, gawtna thing hi pha zaw, vadung tui sâng in, lamsia zaw tui a thei. Zui dia lampi pha, cross lampi ahi, go thil man lo pen, van go khol ahi, go khol thupi pen, van go van ahi, vangpha hi pen, vansai hi pen. Thuseite kipâkna a nei, genthei sei zingte, a genthei bêk zing, van gam ngaite haw, chan chung a lungawi, Jesu neite chu lungthim a dam zing. Zui dia lampi pha, cross lampi ahi, go thil man lo pen, van go khol ahi, go khol thupi pen, van go khol ahi, vangpha hi pen, vansai hi pen, vangpha hi pen, vansai hi pen. Lalpa lopina chang ta. Pathian kha na ko san am ti ve. Hallelujah, hallelujah. Lalpa, na lungsiatna leh hepinate haw hun chang kit nalai zia, tuna hun teng chang dia, hun hoi tak leh pha hoi tak maite nei musan le chansak kit nalai ziak un kipâkna, kipakthu te hun pe kit ahi. Tun la hunte haw Lalpa, keimau kochuam mite haw a lian a pan neute chan gei Lalpa na maichamte hung zo khawm kit teu, keimau hatna hilo Lalpa nangma hatna hi ti het ziak un kipâkna, kipakthu te hun pe kit ahi. Chuleh Lalpa, sawmna khat tu thute haw hi hen lang, keimau mimal â ding ah Lalpa, Aw, thawlawmte haw Lalpa, keimau lung kham kham te Lalpa, pitute haw hi hen lang, chuleh tukum kum 2026 a ding thaichi mihing a ding kilawm phat Lalpa, zat chuam chuamte Lalpa, a gui le ne dingte, a na ne dingte Lalpa, ka ne ding zatte haw zat chuam chuamte Lalpa, na maicham keng bul ah Lalpa, nangma tuni koitute haw zosia Lalpa, nangma malsawmna thak Lalpa, nangma hun pe kit inla, taksa dam theina ka man uva, thagau lam tana thakte haw zosia Lalpa, ka chan thei sua kei kit theina ding uvin, nangma'n mi thuapi in panpi in tin, thisan i tan ka Lalpa Jesu Khrista min thiangtho tak in ka hun dan hi. Amen. Tu'hin chate haw kipatsa ginna thutiam gen dingin amahaw ko hitiu in, tu'hin masapen in numeite amau hung gen in a gen lo lo leh pasalte. Chan Lalpa chu ei chingpai ta thingkung ka, ama'n hampa hing dip dep munte ah ei kulsak sek a, tui giting dai hi hi munte ah ei pui in, ka hinna ei simphat piak zing hi. Ama min ziak a lam dik ah ei pui sek hi, Lalpa lopi ta cha ta. Johan thot 1 bung 4 chang 14 leh chang 15. Pa chun Chapa chu khawvel hukthamba dingin a hung sawl hi ti ka mu a, ka kihetsak uh ahi. Jesu chu Pathian Chapa ahin ti dinpite kiang in Pathian a um a, amau le Pathian a um ui, Lalpa lopina chang ta. Sam number 57, chang 7. Ka thinlung hedet hi aw Pathian, ka thinlung hedet hen, nangma hun chawihoi in la sâng kha, Lalpa lopina chang ta. Sam number 110, 110. Sam number 112, chang 1 leh chang 2, a thupiak, mi diktakte vangphatna. Lalpa chu pâk un, Lalpa laute chu a nau vâk hi. A thupiakte a nasa tak ah kipâk mite chu a suan leh pâkteu. Chuleh a hat tak in um in au, mi diktakte suan chu maljawl in um in au, Lalpa lopina chang ta. Thupilte bung 3, chang 34 leh chang 10. Thupilte bung 3, chang 34 leh chang 35. Mi nusiate chu, mi nusiate chu a nusia sek in, mi kingaitawmte chu a doisak sek hi. Mipil in jana chang intin, himaleh mingol lululte te'n vang jachâkna chang in a, Lalpa. Sam number 51, chang 6. Sunggil lam ah hin, sunggil lam ah patna la doi hi, tichun la lunggil sung ah hi pilna ei zilsak ta, Lalpa lopina chang ta. Thupilte bung 1, chang 7. Lalpa launa hi hetna bul ahi'n, mingolte chun pilna leh hilna thu a ngainêp sek ui, Lalpa lopina chang ta. Johan bung 20, chang 20 leh kipat 23 chan. A thupi: A nungzuite kiang ah Jesu kilâkna. Jesu'n a kiang un, Ka Pa'n ei sawl gual in nang le ka hung sawl hi. La lak un thamuanna um ta hen, a ti kit a. Zia a gen zaw chun a hua thâkhum a, Thagau Thiangtho nei un. Kua gitlona le la ngaidam taphot uh chun ngaidam hintin, kua gitlona le la ngaidam lo uh chun ngaidam lo ding ahi, a ti. Lalpa lopina chang tai. Sam number 170, chang 1, chang 2. Aw nang u nam zosiate haw, Lalpa chu pâk un. Mi zosiate haw, ama chu chawisâng un. A ngilneina chu i chung un a nasa'n, Lalpa ginumna chun kumtuang a dai ngal a. Lalpa chu pâk un. Lalpa lopina chang ta hen. Romte bung 8 chang 28. Pathian in a guat dungzui ah a kote, ama hepite â ding ah chun a phatna ding un thil bangkim bawlpiak sek hi ti he ngal un. Lalpa lopina chang ta hen. Galatia bung 5 chang 24 apat 26 chan. Kuale Khrista a um chun a taksau chu thilphalo a ngaituanateu leh a nopnateu pum in a khen den tau ahi. Thagau ah hing i u chun thagau ma in kalsuan hitiu. Kiphatsak leh kieng tun kichotu pui ti Lalpa lopina chang ta hen. Kei lang ding ding e, ka lungthim ah Bible chang khat kilang ding dang, kilang ding ding, naupangte hung le ding. Thagau lam ah chu chate chi ziu chi ma lang ding ding kai. Chanchinpha Johan bung 9 chang 4 chang 5. Sun ei petsa hin ei sawlpa na ka sep ding ahi. Zan hi ding hita, zia phet chu kuama'n a sam thei ta pua'n a. Khawvel ah ka um sung in khawvel ah chu ka hi, a ti. Bible thiangtho sung lam thiangtho chanchinpha te bia te tau hen. A dang um talo le tu'hin thugentu'n a hun a doi bang ta, la ta dingin ama hung ko ta e. Lalpa a ginumna'n a kochuamte nau ei pui to a, kum ni i tinna ding uh dakkal bangzat hem bep in a vât ta. Lalpa ei â dingin a pha, i kipat ni mun simmaw um tak in, mite mitmu in simmaw um tak in kipandok hi ngal leu hin, Lalpa'n a kochuamte ei kan tha zing a, a ginumna'n ei kitonpi zing a, tuni kum ni ting di kuan cha tiang mêl ei musak ziakin lopina leh chawihoina Pathian i va pe masa hen la. Kum ni mêl mu dingin i kiging cha chiat mai thei. Tuzan a ten bang tun i he pua, ziaziak ah chun i mimal, i mimal tin un pauchap hitin uh, zing a kum ni tinna champha leh biakin thak honna leh latna program kiguanggal te haw hi, kochuam mipite'n taksa dam leh hisel ah, zia ban ah chawkbuai thei khawvel ah thuthang phalote lak ah mang thei dingin kochuam mipite zosia'n i pauchapnau in kilan hitin uh, Lalpa'n zia chu mang thei dingin lamau hung pui chiat hen la, zing khawvak mêl thak buaina bei in ei musak chiat le ti hi ka doisakna thucha ka vak gen masak hen la. Awle, lawite'n a hung dingte haw'n biakin kipat lim haw, lunghel a um dante haw a hung gen u. Ken chung bel gen tam ta pua'ng ka tin, ahinla hun bul ah i la thil tuakte haw, haksatna tamtak tuak kawm ah Pathian lalgam nasepna di Pathian in kot ei la hon piak ahi. Bailam tak chan biakin i la tungdok pua a, daltu Setan nasep bangza them um kawm in, biakin a kum khatna hilo a, a first ah khan biakin a la kihongdok a, daltu Setan nasep daltu bangza themte kha sukna vak a hung hi. Zite haw kha biakin i hondaw ding lim in, bang bang hem githim in, tulai pau hileh alert deu a hin pumang a biakin hong a la ki hi. Himaleh Lalpa'n a ginumna'n ei tha tham pua, ei kitonpi a, tuni kum ni ting ni kuan cha tiang mêl ei musak a. Ziak ah chun hun lui i chiasak taite ah i haksatnateu kha vak geldok thak kit hin, Pathian ei ua ding ah phat dan, ei ua ding ah a lopi dan i mudok thei ding uh, hun chiasa neucha ka vak gendok ahi. Ni, i biakin hon ding un vak gen sau deu nalai leng, tuni hin zia biakin sung ahi a la um lo, i hausapi leh i hausapu Delhi lam ah lungkham tak ah natna khawk tak ziak ah a la um ahiu a, i biakin hon niu haw kha vak nung et kit in, amau le Pathian in a hung sudam a, tuni hin kum ni mêlte ah, tuni hin hausapu, pu ti lala biakin hung kai lo maleh hausapi a hung kai thei a, ka lung a dam tak zet a, Pathian kiang in kipâk thu ka vak gen sawn sawn kit ahi. Zia hun kha i vak nung gel kit in, dipdom ah hinkhua mang i hiu a, zia Lalpa'n kochuam mipite'n i dotnau mawl takte dawnhu tâk lo himaleh, ei dawnhu piak ahi ti mu ziakin, a vêl in lopina Pathian i vak pe masa kit hian la. Chan chu thu masa ka vak gen hian la. Tuta hun Pentecost ni, nitâk lam biakin neu, mipi biakkhawmna tawp nitâk pen a thugen neu ka din a Pentecost sermon neucha vak gen thei ding a, kei le Pathian in damna ei piak ziakin, a vêl a vêl in chawihoina Pathian ka vak pe kit hi nalai he aw. Tunta hun a hin Bible châng mun ni hung sim ing ka tin, i sim sim sau himaleh, ken le hung vêl sim kit ing ka tin. Nasepte bung 1, châng 4 a pat châng 8 chan sim i tin, a zaw leh bung 2 châng 1 a pat châng 4 chan sim ding ahi. Bible hi a masa i ti diam, TBS a ka hung mang a, BSI te, chawite kha tawh a thu hung kibang lo deu deu le hung um kha mai thei a. Bang hile Bible thak i ti diam, a lui zawk i ti diam, kha he ka hung chawi hi. Bible simna ding lut ngal hitin, Nasepte bung 1 châng 4 a pat châng 8 chan sim masa i tiu. Mun khat ah a kikhop khawm nau in, ama ngei chun, Pa'n a tiamsa, keima ah kipat ah la hiat uh kha, Jerusalem ah hin pawtdok lo hial in a la ngâk zing un, ti'n thu a pia. Johan khan tui in baptisma a hun chansak a, himaleh tunung ni sawt lo cha sung in Thagau Thiangtho ah baptisma chansak ah hung um ding la hiu, a ti. Mun khat ah a hung kisukkhawm nau in, amau chun a kiang in, Lalpa, tu'hin ahi ta diam, Israelte kiang ah lalgam la piak kit ding chu, a tiu a. Ama'n a kiang un, Pa'n ama thuneina ah a koi ahi ziakin, zia hun leh ni ding chu nangmau hiat ah kul ta di puai. Himaleh, Thagau Thiangtho chu la chung ua a hung tun tak le, thilhitheina nei in la tiu in, tin uh chun Jerusalem a te, Judea gam leh Samari gam zosia ah le te leh kawlkil tiang ah ka thu hiatpite hung hi ding la hiu, a ti. Bung 2, châng 1 apat châng 4 chan. Vak sim kit ka tiu. Pentecost ni a hung tun phatin, amau chu a leng un lungthim mun khat in a um khawm ua. Zia chun thakhat in van ah kipat in thi guha tak gi gual in a hung tung khut a. Zia chun a umnau in chu a lua dim ta. A lak un meikuang gual in lei mu ua chun a hung kilang a, a chung un a hung chu a um chiat ta. Tichun, a leng un Thagau Thiangtho in a hung dim ua, Thagau in a pausak dan dungzui chiat in pau dang dang in a hung pau tau. Lalpa'n a thu i chan chiat ei malsawmpi hen la. Pentecost kiti hi Thuthung Lui hun lai in le Pentecost kût a la um a. Israel chate Aigupta, Pharaoh suak leh sal ah a tânnau ah, Mosi'n a puidaw ding kuan ah chiakân kût a bawlsak a. Chiakân kût umzia i he vek ua. Israelte in zosia khan belam a that u, a thisan kha kot bing in a tât u. A zia kha vansawlchâk in chapa upa pen thagamna na a hung sep ah khan, Israelte khan zia khan teptena, thisan a teptena a nei ziak un, amau kha hukdam in a la um ua. Zia kipat khan Mosi'n Kanaan gam zuan in a hung puidok thei a. Zia a thilbawl uh kha Pathian in belam tuidawng la that ding uh, a thisan lau la la kot bing un tât unlang, a sa chu la hai minthaw u, huan thawi lo hai minthaw ah la nêk ding uh ahi. Kisa zosa'n, la vanteu siamtupsa, zia sa chu la nêk ding uh ahi ti a la thupiak. Zia kha chiakân kût kipatna ahi. Ti khan a hung chia to a, zia chiakân kût a pat khan, amau Israel chate hi Kanaan gam zuan in Mosi lawi patna'n Pathian in a hung puidok a, Sinai tâng in a hung tun un, Mosi'n, Mosi Pathian in a hopina thu, thuthung lan Sinai tâng in Pathian tawh kiho in a chia ua. Zia tak ah chun Mosi lekhabu pangate, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, zia cheng hi Mosi'n Sinai tâng ah Pathian tawh a va kihonau ah zia cheng lekhabu hi thupiak ah Pathian in a hung piak ahi. Zia kipat khan amau in, Pathian in Mosi mang ah thu a thun, Mosi'n a va lâk a pat ah ni 50 a tin ni kha Pentecost kût in a la mang uh ahi, ti hi Bible in le i mu ahi. Zia chu Deuteronomy, Dan lekhabu bung 16na leh bung 23na kha i et leh chian tak in a kimu ahi. Zia gual ah chun thuthung thak in a hung kaito a. Jesu khawvel in a hung leng a kum 33 vel, zia khawvel ah hin ei uh gitlo tan dingin a hung a. Zia na ah chun Lalpa Jesu Khrista hi Judate'n cross leh a hung khen den u, thân a vui in a um a, ni thum ni kaithaw in a um hi ti chu i hetsau ahi. Himaleh Pentecost hung kipat theina ding ah, zia tak ah Israel chate'n a kot bing u belamno thisan a tât kha, i Lalpa Jesu Khrista cross a hung thina, a thisan ah, Israel chate belamno thisan in a tatdaw gual ah, ei uh gingtute hi i Lalpa Jesu Khrista thisan bep ah tatdaw um thei i hiu ti etsakna ahi. Ziaziak ah chun tuni hi Pentecost ni a hung kipat theina ding ahin, i Lalpa Jesu Khrista'n ei uh migilo, Pathian tawh kituak thei ta mawngmawng lote, kizopmatna um thei talote, i Lalpa'n van mipi leh lei mipi kikhen ta, a zopmat kit ding ah chun, i Lalpa Jesu Khrista, i Pathian in a chapa chang khat neisun, ama thisan ah ei hung zopmatna kha, i Pentecost Thagau Thiangtho channa ding ah thil poimaw ma ma gingtute â ding ah a bulpi ahi, ti hi ka vak gen lang nuam a. Tichun, Sabbath ni masang cha ahi, ziltawp ni ahi. Israelte, Judate kum sim in i he chiat u, kigin ni hi Sabbath ni ahi. I Lalpa Jesu Khrista kha a matsak pua, cross ah a khet den ding uh khan, zia chiakân kût Jerusalem ah Judate'n a mat ding uh a tawp ni pen ahi. Zia kha, zia a matnau chawkbuai lo teitei ding ah khan Sabbath ni kha chawkbuai lo dingin ziltawp ni'n tha in a la um a, cross khet den in a um a, thân a la vuidok ua. Amau inle a Sabbath niu hoi tak in a mang u. Himaleh, thina'n a tuk tan zaw lo dingin a ni thum ni, hapta khat a ni masa pen pen ni'n i Lalpa Jesu thina pat in kaithaw in a um a. Thina pat kaithaw a um nung in khawvel ah hin ni 40 sung hi mun chuam chuam leh mi chuam chuam kiang in a kilâk ah, a tawpna hin ni 40 zaw vel in i Lalpa Jesu Khrista hi a nungzuite kiang in a um a. Dan ah bung 1-na i simnau kha e, Jerusalem ah hin nusia kiu unla, um unla, Pa'n a tiampiak Thagau a hung tun masia, zia tak ah hin la um ding uh ahi, ti kha a thupiak ahi. Zia kha a piak zaw in i Lalpa Jesu Khrista kha amau tawh an nekhawm a um lai un, khendan in a um a, van in a kalto ta ahi. A gen gual gual in ni chawm khat zaw in ni 50 a tin ni'n Thagau Thiangtho, bung 2-na i simnau khan Pentecost ni Thagau Thiangtho a hung tung ahi. Pentecost umzia chu zia gual chu ahi. Thagau Thiangtho a hung tung a, zia ni chun Peterte, Johante haw'n thilmak tamtak a bawl ua. Zia ni a Pentecost ni mai mai ah gingtu kha mun khat ah i Lalpa Jesu'n a tiampiak Thagau Thiangtho a hung tun ma hin nungzuite 11 leh gingtu hi 120 vel ahi a tiu a, mithiamte, Bible thiamte'n. Zia cheng chun Jerusalem ah indan chungnung a tiu a, indan chung ah i Lalpa Jesu'n a tiampiak Pentecost ni, Thagau Thiangtho hung tun ni chu a la ngâk uh ahi. Thagau Thiangtho a hung tun in, a lak un thakhat ah thi gua hat tak gual in a hung tung phut a, meikuang gual a lei mûk ua hung um in, a hung kihawm zâk a, a leng un a hung chang suak ui a ti ahi. Tuni hin i leng un Thagau Thiangtho i chan u ngai ahi, gingtute. Thagau Thiangtho i channa ding un i pianthak u ngai ahi. Sawlchâkte hun ah nungzuite'n na a sepnau le tamtakte khan a gitloteu a hung haisan u. Peter thugen in, Unaute, bangti ding ka hi tau em? a tiu a. La gitlo ngaidam ahi, kihetchianna dingin Jesu Khrista min in baptisma chang un, a ti a. Baptismate a chang u, nungzui gingtu a hung kibelap to zel a, Thagau Thiangtho thilpiak a hung chang u, ti khan nungzui kochuam masate, gingtu masate khan hinkhua ti khan a la mang to u ahi. Zia ging Sawlchâkte lekhabu nasepna thu hi i sim sim leh, tulai gual hi mi le la um tho. Papsiatna a la dim, ahiloleh lêpgûkna a la dim, a la um tho hi. Anania leh Saphira kha bung 4-na lam kha i tun to leh a kimu ngal a. Gingtute chu mun khat ah, lungthim mun khat pu a um khawm u. Zia gual ah chu a nei a lamteu nasan le, kei a chuam, nang a chuam ti umlo a kikop zing lai un, Setan matchâk nupa'n pani a la um u. A gam uh a zuak ua, a gam kim khat man bep uh a hung pe lut ua sawlchâkte kengbul ah. A hun a hun in Pathian in a chung un gawtna a tunsak a, a thi ngal uh ahi kha. Tuni hin Pathian in a hun a hun in gawtna i chung un tunsak lo maleh, Thagau Thiangtho chang ta, Thagau ah pianthakna nei gingtute i hiu a. Sawlchâkte hun lai gual in a practical in a hun a hun in Pathian in ei that lo maleh, i thilphalo bawl man kha en i kimu ding ahi. Tu'hin mu lo maleh, hun tawp ni leh Pathian ma i din phat leh, zia ga kha kuama'n hung genpiak lo ding. Nang in nangma kam ngei ah, keima'n keima kam ngei ah ka gendaw ding. I thilbawlte zosia kha zia kha ahi ti hen. Tuni hin Lalpa'n Thagau Thiangtho Pentecost ni a hung sawl, nungzuite'n a chan uh, a changsawntute i hiu ti hen. I hinkhua hi Pathian doidan leh ama â ding, ama min lopina ding ah kimangcha thei dingin Lalpa'n kochuam mipite ei umpi chiat leh ti hi ka vak gen nop ahi. Thagau Thiangtho chang tate i hileh bang gual ah um ding a hem ti hi a kichian a. Hebraite bung 10, châng 26 a pat 31 chan kha i sim leh, Thagau Thiangtho chang tate'n i um didan, bang gual ah hinkhua mang ding i hem ti kha kichian tak in ei gen ahi. Zia ban ah chun Rom bung 8 châng 26, 27 in le ei gen bawk a. Thagau Thiangtho thilpiak i chan nung un gingtute haw, thilphalo bawl in um zing le hun, Thagau Thiangtho ei chansaktu Pathian lunglam hilo ding ahi ti hi i het u ngai ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n a nungzuite, zia tak mun ah hin um unlang, Pa'n a tiam Thagau Thiangtho a hung tun masia a la um un a ti. Nungzuite kha a um ui ti a kichian kha la maw, bung 2-na i simna khan, Pentecost ni a hung tun in, lungthim mun khat pu'n, mun khat in a um khawm ui a ti chu. Tuni hin gingtute hi bang gual in i um khawm ua leh i ngaitua poimaw ma ma ahi. Lungthim uh hi, gingtute hi i Lalpa Jesu thisan jal a tatdawsa, ama a hinna nei i hi tau a. Sawlchâkte gual ah lungthim mun khat pu'n, biakin khat ah lawikhawm i hi nau em? Tu'hin le Biakin thak i sau a, a hoi a hoi in, sit um lo hial. EOC bial pumpi â ding ah le biakin hoi pen pen ti a le min ei gen uh ahi ta. Himaleh, a sung ah kikhawm dingte hi Thagau Thiangtho, Pentecost ni a Thagau Thiangtho chang ding ah a la umte, lungthim mun khat pu a um gual un, lungthim mun khat, ngaituana thakhat, kihepitua hinkhua mang ah i lawina ding um ti hi i kingaitua ding uh ahi. Ka insaknu, ka insakpa, ka lawinu, ka lawipa siatna ding ngaitua hinkhua mang ka hi chun chu, Pentecost ni a Thagau Thiangtho thilpiak nungzuite bep hilo, mipi'n a chang ua, tamtak in hukdamna a mu a, zia gual kha hukdamna musa gingtu Jesu nungzuite hi ziak un, zia gual kha i chan theina ding un, tuni hin nungzuite gual ah lungthim mun khat pu hinkhua i mat khawm u ngai ahi, ti hi ka vak genlat nop kit ahi. Tun tak hun hin sau hung gen pua'ng ka tin, chan chun hung gen ing ka tin, kochuam mipite zosia, Pentecost ni ah i Lalpa Jesu Khrista'n Pa'n a tiampiak Thagau a hung sawl ah, a dongtu ding ah lungthim mun khat ah a la um ua, a leng ua a chan kim gual un, tuni hin kochuam mipite lungthim mun khat pui tin uh, hepina khautui tin uh, kihepitua in hinkhua mang khawm in, Lalpa'n a tiam Thagau changte i hina, zia ama sulnungzuite i hinau hi sêmdok thei dingin Lalpa'n kochuam mipite i leng un ei umpi chiat ta hen. Chan chun ka hun hung zo in ka conductor ka hun ka pe kit tai. Tu'hin building board lam kipatsa secretary pa hun khat va pe kit i ti. Tuna ka ti ziak a break neu khat ka hung koi ahi. Zing leh an nêkna, an nêk zaw phat leh kuang sawp dingte kha, numeite zosia ti ahi. Ahinla, a leader ding ah khan WCO committeete, amau khan leader intin u, amau khan hung kaihuai ding ahi. A kisak zaw, amau'n zo lo ding ah kingchau leh, local committee ta inlang ahilo pawsal lamte le a chial thei ve ti kha ama mawpuakna hi bek ahi ti kha, mawpuakna WCOte kha ka piak hintin, nungâkte cheu hitalo, nupite le, zia chun pawsalte le a poimaw leh, ei ko leh pan ing ding ti hi, ahi ziak a zia chu ka hung gen ve lo ahi, ka kipak. Dan le hun khâkna hi Lalbiakna ti ahin. Hilele building board lam kipatsa dawn ding ngaitua ziak un Upa Genlal in hun tawp a ka thilpi dawn chu ama ei sak kit intin, zia chu intin, sawma khatna tun tak i mu hi 20,000, 25% a kimu hi ka mu thei maw ta. Sawma khat 25% a kimu hi 71,627. Zingkâl thawlawm kha 4,580, nitâk thawlawm 1,945, mission account ah 12,335, WCO account 3,065, a total a 1,13,552. Zia chu hintin tu'hin la le se talo in mipi ding hitiu in, Upa Genlal in hun tawpna hung nei pi ding phan. Pathian ma kuan in hâldamna nei tu. Ei hepitu ka Lal leh ka Pathian, hun pha leh hun doi um nangma'n lei musak kit a. Hutichun ka kochuam sungte haw, Lalpa, nangma'n lei umpi zing ti ka he a. Ka maban u, meeting thakte haw hung thei ding ah programte haw ka siam. Zia ban ah Lalpa, local committeete haw'n le, building boardte haw'n le kipâk tak mai ah a nasepnate haw a bul ah kipat ah a hung gel tu guai leh tu tiang lei puinate haw kipâk um a sakna thu in, tun ta hun in le kipâkna thilpi dawnkhawm ding programte hung siam u. Zia ban ah Lalpa, tun ta hun ah la chanchinpha ka ngaithâkte haw le ka mitin lungthim un nangma'n a thak tak ah thu gen ah, Thagau Thiangtho chan lo hi chu thil khawk tak, kochuamte, ka mimal tin chiat u, Thagau Thiangtho chang lo ah ka la um khâk ua le chu mi vangse tak mai hi ding ka hiu ti hi kingaitua thakna ka nei chiat u. Thagau Thiangtho ei puihuaitu, nangma ko ah, nangma tawh nisin hun ah lungthim mun khat pua ka hinkhua ka mat theina ding un nangma'n ei umpi chiat dingin la panpina ka hung don ahi. Tun ta hun ah ka kikhop tel nung ua thingpi ka dawn dingte haw hile, ka taksa ua ding ahi sêlna pha ei petu ahi theina dingin, nangma'n ka thingpi dawn dingte haw a thianglo nangma'n ei sukthiangtho piak dingin, ka Lalpa Jesu min in la khut thiangtho in ka hung lan ahi.